Ducati diyakini melakukan tim order di MotoGP Thailand 2022. Marc Marquez tak mengeluhkan aksi Johann Zarco, yang tampak melindungi Francesco Bagnaia. Rider Pramac itu berhasil menyalip Marquez saat sedang berduel dengan Bagnaia dalam perebutan finish ketiga pada balapan akhir pekan lalu. Namun setelahnya Zarco tidak berupaya mengganggu rider pabrikan Ducati itu meski memiliki kecepatan yang menjanjikan. Pada prosesnya, Bagnaia finish podium di belakang Jack Miller dan pemenang balapan Miguel Oliveira. Zarco finish keempat di depan Marquez. Aksi Zarco tersebut mengindikasikan bahwa Ducati telah menerapkan tim order untuk membantu Bagnaia dalam perebutan titel juara dunia MotoGP 2022. Tim Borgo Panigale itu memaksimalkan situasi di mana rival Bagnaia, Fabio Quartararo, memetik hasil mengecewakan usai finish di luar zona poin.